Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусуратә ныҟәара мҩаԥигеит Очамчыра араион ақыҭақәа рахь. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа излалыцҳауа ала, аҳәынҭқарра ахада игәеиҭеит Ҷлоу ақыҭан аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара шымҩаԥысуа. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Игор Амқәаби аподриадтә организациа «Проммонтажсервис» адиректор Џьумбер Нармании Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит Ҷлоу ақыҭа ӡыла аиқәыршәаразы апроект анагӡашьа атәы. Рауль Ҳаџьымба аргылаҩцәа ирыдиҵеит ишьақәырӷәӷәоу аграфик рҽақәдыршәарц, аусурақәа хыркәшахароуп цәыббра мзазы. Аԥсны Ахада убасгьы дахәаԥшит Ҭхьына ақыҭан абжьаратә школ ахьдыргыло аҭыԥ. Аргыларатә фирма «Вефа-строй» адиректор Лаша Быҭәба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аргыларақәа шымҩаԥысуа атәы. Иазгәеиҭеит ишҩагоу аҩбатәи аихагыла, шьҭа ахыб аҟаҵара наԥшадыркуа. Уи ашьҭахь аҩныҵҟатәи аусурақәа ирылагоит. Араҟа иазԥхьагәаҭоуп 120-ҩык аҵаҩцәа рзы акласстә уадақәа 17, иҳәеит Лаша Быҭәба. Аподриадтә организациа адиректор иажәақәа рыла, аобиект ианаамҭоу аԥара азоурыжьуеит, аусурақәа зегьы ишьақәырӷәӷәоу аграфик инақәыршәаны имҩаԥысуеит. Аԥсны Ахада убасгьы игәеиҭеит Мықә ақыҭа иҟоу адгьыл ҵаҟатәи аӡеихшарҭақәа. Абраантәи аӡымҩангагала Очамчыра ақалақь ауааԥсыра аӡы роуеит. Аконструкциа ахәҭак аԥхасҭа ахьаиуз иахҟьаны, ақалақь ӡыла еиқәнаршәартә аӡеизгарҭа иазхашаз аӡы ҭамлеит. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьыкырба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аԥхасҭа ахьынӡаҟоу аилкаареи анаҩс уи аиҭашьақәыргылареи рзы аҭҵаарақәа рымҩаԥгара шхымԥадатәу. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит адгьылҵатәи агалереиақәа русура аиҭашьақәыргыларазы иахәҭоу зегьы шыҟаҵатәу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит автотранспорттә наплакқәа русуразы. Атәыла ахада аԥыза-министр инапы ианиҵеит иазҿлымҳау аусбарҭақәа алархәны автотранспорттә наплакы аусура аиӷьтәразы ажәалагалақәа аус рыдуланы изнаргарц. Рауль Ҳаџьымба ажәалагала ҟаиҵеит араион пассаџьыртә автотранспорттә наплакқәа зегьы еидҵаны ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иахәҭоу финансла реиқәыршәаразы алшарақәа ирыхәаԥшырц азы. Апассаџьыртә автотранспорттә наплакқәа ацхыраара рыҭаразы аҭыԥантәи абиуџьетқәа рҟынтәи ироуа ахьырзымхо инамаданы, атәыла ахада афинансқәа рминистрра анапы ианиҵеит мчыбжьык аҩныҵҟа Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟынтәи иахәҭоу ацхыраара рзоурыжьырц. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр Геннади Гагулиа, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, уи ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Абри атәы аалыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа. Гала араион ахадара аҟны имҩаԥысит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи араион аҿы ишынхо зырҵабыргуа аршаҳаҭгеи ауааԥсыра рыҭара шымҩаԥысуа иазкыз аилацәажәара. Уи мҩаԥигон ареспублика аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Кьецба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи Гала араион аҟны ишынхо зырҵабыргуа аршаҳаҭга рыҭара иазкыз аилацәажәара убасгьы иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аиҳаби, араион апаспорттә ҟәша ахаҭарнакцәеи араион ахада Ҭемыр Надараиеи. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Кьецба еиликаауан ареспублика атәылауаҩ шәҟәи араион аҟны ишынхо зырҵабыргуа аршаҳаҭга рыҭареи рзы аусқәа шеиҿкаау. Иазгәеиҭеит урҭ зегь шымҩаԥгатәу Аԥсны Аконституциа Хада инақәыршәаны. Иҳәеит азакәан аилагара аӡәгьы азин шимам. Иахьазы имаҷҩым араион аҟны ишынхо зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа зырҭахьоу ауааԥсыра. Дара Қырҭтәыла ишатәылауаҩу азы апаспорт рымамзароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, ихар амаӡамкәа имҩаԥысуеит, избанзар, шықәсык аҩныҵҟала 8000-ҩык рҟынӡа ааԥхьара ҟарҵеит, аҳәара ҟарҵеит, абри аҩыза ақьаад роурц азыҳәаны, абра ишынхо, аамҭалазтәи ишынхо ашәҟәы абри, нас аусура иаҿуп, уа амамзызқәа ыҟоуп иацу. Убра азакәан аганахьалагьы аԥсахрақәа аҭахуп. Убри, нас, апарламент адепутатцәа рҟынӡа инагоуп, даргьы еилыркаауеит, ара ирацәаҩны иҟан, Гал апроблема рыӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Араион аҟны убасгьы еиҿкаауп абашьҭрала иаԥсуааз рмилаҭ ашьақәыргылара иазку аусқәа. Аԥсны иқәынхо ҳажәлар ирдырырц сҭахуп, абра Самырзаҟанц ҳәа ҳзышьҭоу ажәытәтәи аҳәаақәа ҳгозар Гал араион иқәынхо, аԥсуа жәла зманы иқәынхо 5000-ҩык роуп. 50 000-ҩык рҟынӡа иахьоу анхаҩцәа 10 процентк роуп аԥсуа жәлақәа зманы иқәынхо. Убарҭ 10 процентк 5000-ҩык рҟынтәи арзаҳал рҩит, 300-ҩык инареиҳаны ҳшәыҳәоит, абри ашьҭа, ҳабацәа рышьҭахь ҳшәыргьежь, ҳажәлақәа ҳгарц ҳҭахуп ҳәа. Ари ҳара аӡәгьы ҳиқәыӷәӷәаны мчыла иҟаҳҵаӡом, ари ауаа рхатә гәаԥхарала, рхеилкааларала апропаганда ҟаҳҵоит, аиаша азыҳәаны, избанзар уи ҳаҳәынҭқарра аинтересқәа ирықәшәоит, уи апропаганда ҟаҳҵоит, аха аӡәгьы мчыла акгьы изаҳауӡом. Убри азыҳәаны иахьа 300-ҩык рҟынӡа еиҳаны ирыҩхьеит арзаҳал, 110-ҩык рҟынӡа ироухьеит, 57 акомиссиа ихысуеит, уигьы ироуеит, 130 акомиссиа ахысран иҟоуп, рзаҳалқәа шьҭоуп. Са сгәы иаанагоит, абри мызкы аҩныҵҟала, абри измауцк иаанхазгьы, абри 300 ҳәа ҳазҿу рҟынӡа зегьы аҩыза азин роуеит аԥсахра азыҳәан. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба апаспорттә маҵзурақәа арҟәшақәа рхаҭарнакцәа рнапы ианиҵеит изҿу аус азакәан инақәыршәаны инарыгӡаларц. Убри аан иазгәеиҭеит ари азҵаара иазкны ас еиԥш аилацәажәарақәа шымҩаԥгахо ареспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы. Анаҩс иҟаҵахоит алкаақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрра ишьақәнарӷәӷәеит рашәарамза 20 инаркны ԥхынгәы 6-нӡа ашәага-загақәеи ахархәаратәи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аинспекциатә гәаҭарақәа рыплан. Агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы акомиссиа убасгьы иалаҵоуп аекономика аминистрра ахаҭарнакцәа. Абар, ҩышықәсоуп Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭан аус ауеижьҭеи ауҭраҭыхааӡарҭатә комплекс. Уи аалыҵ еиҳаракгьы ахархәара амоуп Аԥсны араионқәа рҿы. Уаҟа иаадрыхуа ауҭраҭых ахкқәа ртәы ҳкорреспондент Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿы. 12 гектар рҟынӡа зҵазкуа улаԥш зхьымӡо арԥхарҭақәа рҟны иахьазы иаадрыхуеит анашеи апомидори. Ари анхамҩа аиҿкаара зџьабаа ду аду аусҭкылаҩ Константин Смыр иажәақәа рыла, иахьа абра иаадрыхуа аалыҵ шамахамзар Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ирҭиуеит, рхатәы ахәаҩцәа рымоуп. Аҭирҭақәа рахь дара рхаҭақәа ишырго еиԥш, ахәаҩцәагьы рхала абрахь иааны иргоит. Ауҭраҭыхырҭа иуеижьҭеи ҩымз ирықәуп, анаша уажәшьҭа иаарласны аҿыхра иаҟәыҵуеит, апомидор акәзар, убла ргәырӷьо иҟоуп, уахгьы-ҽынгьы аҿыхра ишаҿугьы иҟамлац даара ирацәаны иҿоуп. Иаҳцәудиуп аҭира, избанзар, аԥшцәа иаауеит ҳәа ианырҳәоз аамҭеи ҳара ҳрасчиотқәа иҳамаз хәыҷык иаҳзеиҿымкааит, хәыҷык ҳа ҳаццакцәазаап, даргьы хәыҷык иагхозар акәхап. Шәџьабаа бзабан ишәԥылт ҳәа уҳәаратәы уҟоу? Уи ҷыгәӡа ҳауп, ҳашшо ҳаҟоуп. Еиуеиԥшым егьырҭ ауҭраҭыхқәагьы рааӡара шәалагозар акәхап? Ааи, ҳалагоит ирацәаны апырпылца, апырпылхәаԥ, урысшәала уҳәозар, болгарский перецқәа, акабачки, егьи убас 10-12 хкы. Шамахамзар, ара аус зуа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра роуп. Убри аҟнытәгьы иахьа ацәажәарақәа рацәоуп урҭ иаадырхәо аалыҵ ахаҭабзиара ҽеим, ахимиатә маҭәашьарқәа алоуп ҳәа. Абри аганахьала иҟаҳҵаз азҵаара аҭак ҟаҵо Константин Смыр иҳәеит. Абра Москва ауаҩԥсы даан абра. Образецқәа згоит иҳәан, иҳашәҭ иҳәан иаҳҭеит мчыбжьык аԥхьаҟа. Иацы аҭел дасит, убас иҳәеит, иаушьҭыз образецқәа даара иаҳгәаԥхеит. Действительно, абриаҟара ишәыманы ишәылшоны шәыҟазар, амашьына наҳашьҭуеит, изахәҭоу еиԥш, рызегьы абрахь, Урыстәыла, Москва, Фуд-Сити аторговый центр аҿы. Ари анаплаки араион ахадара ақыҭанхамҩатә усбарҭа аимадара бзиа рыбжьоуп. Уи анапхгаҩы Иури Кәарацхелиа иажәақәа рыла, иара араион аекономикаҿы иҟьара иацхраауеит. Убри аҟнытәгьы иара атехникала ацхыраара аҭатәуп. Абас ауаа зуа, аус зуа рацәахар, Аԥсны аекономика даара ишьҭаҵоит. Уажәы атехника ҿыц иаауа, убрантә техникак иоуратәы аҳәара ҟаҳҵахьеит, убас иҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Иааиуамзазы ҩаԥхьа еиҭарҳауеит апомидори анашеи. Убри азы ауҭраҭых аиҭаҳатәира абра ирааӡоит. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы аусура иалагеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аҭаҭынтә зауад «Леон». Иара 30-ҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥла еиқәнаршәоит. Иахьазы ари азауад аҿы иҭрыжьуеит ақыҭа аҭаҭынхкқәа ԥшьба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа ақалақь аҿы аҭаҭынтә зауад аусура иалагеит 2001 шықәса рзы. Иара аартра аԥшьыргеит хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. Усҟан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхырҟьаны, ари анаплакы рацәак аус азымуит. Анаҩс иара акырынтә аусура иаларган, аха атехникатә мзызқәа ирхырҟьаны иааныркылон. Абар уажәшьҭа хымз ҵуеит ари азауад аусура иалагеижьҭеи. Дара раалыҵ аиҳаракгьы Аԥсны аҩныҵҟа ауп иахьырҭиуа. Араҟа иқәгылоуп зхаҭабзиара ҳараку атехника, аус зуагьы аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Мышкы иалагӡаны дара аҭаҭын маҷымкәа иҭрыжьуеит. Ара сынхоит, аусурҭа са сзын иманшәалоуп, 9 инаркны 6-нӡа аус зуеит. Са сзын иманшәалоуп. Нас хәыҷык аџьабаа адаҳкылоит, аха уамак џьабаа ҳбаӡом, избан акәзар, в основном атехника аус ауеит. Аҭаҭын злырхуа аалыҵ аагоуп аҳәаа нырцәынтәи, иара зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ цәалақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аҭаҭынтә наплакы аусура еихшоуп ҩ-хәҭакны, актәи аҿы аҭаҭын ақьаад иларҳәоит, анаҩс апачкақәа рҭаҵара рнапы аларкуеит. Араҟа иахьазы аус руеит ааҩык, иааидкылан зынӡа 30-ҩык русурҭатә ҭыԥ ыҟоуп. Анаплакы аиҳабы Елисо Арӡынба лажәақәа рыла, аԥхьаҟа иҵегьы рыҽдырҭбаарц ргәы иҭоуп. Финансирование, всё мы делаем на свои личные средства. Спрос есть, потому что табак очень качественный и по очень приемлемой цене для граждан. Мы стараемся, конечно, брать на работу местных наших людей. Мы приглашаем профессионалов из Европы, которых обучают работать со станками, потому что у этих станков очень особенная специфика. Ари анаплакаҿы иҭрыжьуа аҭаҭынқәа иреиуоуп Космос, Леон, Риҵа, иара убасгьы иџьбарам аҭаҭын Риҵа. Арҭ зегьы аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы ицәырҵхьеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аҭаҭынтә наплакы Леон аиҳабы Елисо Арӡынԥҳа илҳәеит аԥхьаҟа Аԥсны аҭаҭын аарыхра ргәы ишҭоу. Аҭаҭын аарыхразы ҳалшарақәа зегьы ыҟоуп, ҳара ҳҽазаҳшәароуп ҳхатәы аалыҵ аҭыжьра, лҳәеит лара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура, аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистрра имҩаԥнаго ареспубликатә агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла араионқәа рҟны еиҿыркаауеит аконцертқәа, ауааԥсыра афильмқәа дырбара уҳәа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Урҭ рымҩаԥысшьа ауп изызкыз акультура аминистрра аҟны еиҿкааз абрифинг. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла аҟазаратә коллективқәа 12 араионқәа рҿы рықәгылара, аԥсышәала иҭыху, мамзаргьы здубляж ҟаҵаны аԥсышәала ирцәажәо афильмқәа ҳтәылауаа дырбара, ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара уҳәа арҿиара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа еиҿкаауп Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра имҩаԥнаго ареспубликатә гастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҳәынҭқарратә гастрольтә план культура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз сынтәа иаҵанакуа даара ирацәоуп. Иара агастрольтә план раԥхьаӡа ишьақәҳаргылеит 2015 шықәса. Абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны имҩаԥысит 100 инареиҳаны аконцертқәа, аиԥыларақәа, ақәгыларақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус зуа ареспубликатә гастрольтә план сынтәа аҿыцрақәа алагалан. Уи харҭәаахеит ҳтәыла араионқәа рҿы ауааԥсыра афильмқәа дырбарала. Ахәаԥшцәа хәыда-ԥсада иддырбо афильмқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп «Напыхьараџь», «Аԥсҭазаара хазыноуп», «Цгәеиқәаҵәа цгәышкәакәа», «Операциа иԥшьоу иануари». Хатәы бызшәала ицәажәо афильмқәа иреиуоуп акиностудиа «Аԥсуа фильм» аҿ здубляж ҟарҵазгьы. Афильм дҳарбаанӡа ақыҭа хадара ҳрацәажәоит, нас уи аамышьҭахь, ҳаиқәышаҳаҭны ианҳадаҳкылалак аамышьҭахь, икыдаҳҵоит, аӡыргара ҟаҳҵоит, афиша ҳәа урысшәала уҳәозар, афишақәа кыдҵаны, ақыҭауаа ирбартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Нас иадҵаало ыҟоуп, изаажәго итеатрума, акиноума, изакәи, ақыҭауаа аинтерес рымоуп. Сгәаанагарала, азҿлымҳара бзиа аарԥшны ирыдыркылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иҵегьы саԥхьаҟа ишырҳәаз еиԥш, иазԥхьагәаҭоуп егьырҭ ақыҭақәа рҟны ҳарҭаараны ҳаҟоуп. Аплан ишьақәырӷәӷәо, акультура министр ишышьақәлырӷәӷәоз аплан ишаҳәо ала, егьырҭ ақыҭақәа ҳарҭааны афильмқәа адырбара хықәкыс иҳамоуп. Аԥсны акультура аминистр ишьақәнаргылаз аплан инақәыршәаны сынтәа апрограмма ҿыцны иалагалан Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аоркестри ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абазеи» рықәгыларақәа. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашара ансамбль «Кавказ» акәзар, агастрольтә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩ-концертк мҩаԥнагахьеит. 18-тәи ашықәс ҩ-концертк роуп иҟаҳҵахьоу, макьана ҳзыхьӡахьоу. актәи аконцерт ҳаман маи мзазы Очамчыра араион. Даара ибзианы, еиҿкааны имҩаԥыргеит, заанаҵы афишақәагьы зегь рыла ҳаиқәыршәаны, нас уи аганахьала ҳаиқәдыршәоит. Егьи амза 14 рзы Пицунда иҳаман, уагь даара ибзианы гәахәарыла ирыдыркылеит. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аԥхьаҟа ареспубликатә гастрольтә план аинтерес зҵоу, иҿыцу ауснагӡатәқәа рыла арҭбаара азгәаҭаны ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәыԥҩык аспортсменцәа, алафҳәаҩцәа рклуб иалоу аҿарацәеи Очамчыра араион ахадара ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранашьан. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы Очамчыратәи аспортсменцәа ақәҿиара бзиақәа шаадырԥшуа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Тула ақалақь аҿы имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зегьтәи атурнир аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Очамчыратәи аспорт школ ааӡамҭа Рамаз Цхадаиа. Ахԥатәи аҭыԥ агара рылшеит Асҭамыр Ҷиҭанааи Дауҭ Ҷолокуеи. Очамчыратәи аспорт школ иатәу амҵәышәымпыл азы аҭыԥҳацәа ркоманда акәзар, ареспубликатә спартакиадаҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Аҿар рцентр Гьуен асамчала хәышықәса раԥхьа Очамчыра араион аҿы еиҿкааз алафҳәацәа рлига иалоу Ԥақәашьтәи Џьгьардатәи ркомандақәа қәҿиарала иқәгылеит алафҳәацәа Аԥснытәи рлигаҿы. Ақәҿиарақәа аазырԥшыз аспортсменцәеи алафҳәацәеи аԥаратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә дыргақәеи рнапаҿы ирыҭо араион ахада Хьрыԥс Ҷапуа ақәҿиарақәеи аманшәаларақәеи рзеиӷьеишьеит. Аҳамҭақәа занашьаз аҿар иҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳареи ахаҵгылареи. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа аминистрра адырра ҟанаҵоит Аԥсны амармалташьтә ԥты анырҵәара иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы ареспублика араионқәа зегьы рҟны араионқәа рқыҭанхамҩа аусбарҭақәа рхылаԥшрала хәыда-ԥсада ауааԥсыра ишрызшахо аԥты нзырҵәо ахәшә. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ахәшәқәа роур алшоит ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчара амаҵзура ахылаԥшрала афитосанитартә хархәагақәа ахьрырҭо аҭыԥқәа. Аҟәа ақалақь амуниципалтә усбарҭа асанитартә-епидемиологиатә станциа, Алла Белиаева аҭел 226, 10, 46. Гагра араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ Геворг Гараниан аҭел 191, 66, 75. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ Иури Кәарцхиа аҭел 770, 40, 87. Аҟәа араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ Дамеи Ҭыжәба аҭел 194, 99, 05. Гәылрыԥшьтәи араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ Рафик Григориан аҭел 770, 68, 78. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ Ешсоу Гәыргәлиа аҭел 127, 28, 35. Давид Ашәба аҭел 771, 05, 97. Тҟәарчал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ Амиран Џьынџьал аҭел 193, 51, 02. Гал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ Ҭамаз Цәыџьба аҭел 770, 16, 86. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ҽынлеи иналак-аалакны ақәа леир алшоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 27, 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.